Prat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 27 ya laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta rum 12 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum yungwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Aw Stephen Labang Naw Tawng hku na Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 12 kaw na 19 du hkra, nye a mying majaw masha nlang hte a n dang n yawt ai nanhte hkrum na marit dai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai chyeju mungga kaw, Madu Karai Kasang hpe kamsham ai masha ni hpe htawng sharawng da ai zawn re, zingri zingrat zawn re hkrum na hpe tau nau nna tsun da ai lam na lu nga ga ai. Madu Yesu sumsing lamu de lung mat wa ai kaw nna, Madu Yesu a hpang hkan ai shi a kasa ni tatut hkam sha lai wa ai hpe, kasa ni a laika kaw mu hti nga ga ai. Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 18 hta, kasa ni hpe rim la nna, mare na htawng hta rawng da mu ai, nga ka da nga ai. Kasa ni gaw Madu Yesu a mying hte machyi ai ni hte na shang ai ni hpe shamai shatsai kau ya ai majaw, Saduke ni manawn masham rawng nna, kasa ni hpe jam jau jaw lai wa ai lam rai nga ai. Mai kaja ai Madu a amu ni hpe hkan galaw ai majaw, n ra sharawng nga ma ai lam hpe mu lu nga ga ai. Dai hte maren, san pra ai Stephen gaw Karai Kasang a hkra maga de masha kasha tsap nga ai hpe mu lu ai lam tsun ai majaw, masha ni shi hpe nlung hte jawm kabai sat kau ai lam, kasa laika daw kaba 7 daw kaji 58 hta, mare shinggan de shapraw nhtawm, nlung hte jawm kabai mu ai, nga ka da nga ai. Kasa ni hte san pra ai ni law law gaw, Madu Karai Kasang a mying hta mai kaja ai lam ni galaw hkawm sa wa yang, nkau mi manawn masham myit rawng nna, kasa ni hte san pra ai ni hpe sat kau ai du hkra, galaw lai wa ma ai. Vietnam mungdan na sara daw kaba Francis Xavier ngu ai wa gaw, Vatican kaw na Communist ni hpe yu na matu dat da ai masha re ngu Communist ni htang ai majaw, rim la nhtawm, htawng kaw e 13 ning tup htawng jahkrat lai wa ma ai. Sara daw gaw, nawku hpung a lam sha galaw nga ai ngu tsun tim, n hkap la ma ai. Shi hpe marai langai sha rawng ai gawk kata kaw bang da nna, 13 ning tup htawng jahkrat da ma ai. 1988 November shata 21 kaw bai lawt wa nna, Vatican office kaw 1944 November 24 kaw du hkra magam gun lai wa nna, 2001 ning kaw shi hpe Cardinal aya jaw lai wa ai. 2002 ning September 16 kaw shi n nga mat wa ai lam anhte chye nga ga ai. Dai sara daw kaba a prat hpe yu yang, kasa ni a prat kaw sha, Madu a hpang hkan ai ni hpe htawng sharawng zingri zingrat galaw ai sha n rai nga ai. Ya anhte a prat hta mung, Karai Kasang a hpang hkan ai ni hpe masha nkau mi n ju n dawng re lam law law nga nga ai hpe mu lu nga ga ai. Dai re ai majaw, Madu Hkristu a hpang hkan nna zingri zingrat hkrum, dip lu dip sha hkrum jang, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Madu hpe sadi dung let shakut hkawm sa ra nga ga ai. Anhte Hkristan ni re ai majaw, hpunau buda ni a lapran e shara n lu ai ni mung nga nga ga ai. Nkau mi Hkristan re ai majaw, hpyen du ni n lu tai nga ga ai. Masha kaba ni n lu tai nga ga ai. Dai zawn re Madu Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, masha ni shara n jaw tim, n yawn ra nga ga ai. Anhte a Madu lani mi anhte hpe shara n jaw na hpe sha hkrit tsang ra nga ga ai. Madu gaw anhte hkum ngau shagu hpe grai manu shadan ai lam tsun da nga ai. Luka kabu gara shiga daw kaba 12 daw kaji 7 hta, nanhte a baw na kara singkawng mahkra hpe pyi hti da nu ai. nga nna ka da nga ai. Madu Karai Kasang a matu kaning re n dawng n yawt ai lam ni hpe mung hkam jan lu na, Madu hpe sadi dung lu ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa ra nga ga ai. Dai majaw, anhte ni masha ni anhte hpe Madu Karai Kasang a hpang hkan ai majaw, dip lu dip sha, zingri zingrat hkrum jang, Madu Karai Kasang hpe galoi mung manoi manat nna hkawm sa ra nga ga ai. Madu hpe hkrit hkungga tsawra nna, Madu a lam hpe galoi mung sadi dung let hkawm sa ni byin tai wa hkra shakut nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Shanum Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, yi sun hkauna galaw sha ai ni, nampan hpun hkai, nampan sun galaw ai ni, kaga hkai sun magam bungli galaw ai ni a matu, ra ahkyak ai organic shingra namhpun ntsin hpe, tinang hkrai galaw lang mai na lam, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Organic shingra namhpun ntsin galaw lang na matu, shawng nnan, udi n-gu ntsin hte si shum bang na galaw mai ai ladat hpe hkaja la yu ga. Namhpun ntsin galaw na rai yang, shawng tam shajin da ra na rai ni gaw, udi 3, n-gu kashin ntsin lita 4, si shum shat mai chyaw 2 ni hpe tam shajin da ra ai. Hpa majaw ndai rai ni hpe tam shajin ra ai kun? Ndai rai ni gaw, shingra namhpun ntsin galaw na hta, gara hku gade daram akyu jaw ai re kun ngu ai hpe shawng hkaja yu ga nga yang, nambat langai, udi hta potassium, magnesium, calcium, hpri dat, sodium dat ni rawng ai. Ndai dat ni gaw, naimam hkai n mai hpun ni a matu, ra kadawn ai lusha dat ni rai nga ai. Nambat lahkawng, n-gu kashin ntsin. N-gu kashin ntsin gaw, hkai n mai hpun ni a matu, namhpun kaja tai ai lam, shawng de na lamang ni hta mung, tsun dan lai wa sai rai nga ai. N-gu kashin ntsin hta mung, calcium, hpri dat, carbohydrate, glycol dat, shatnaw dat, vitamin dat ni rawng ai rai nna, hkai hpun ni a matu, grai akyu byin shangun ai lusha n-gun dat ni rai nga ai. N-gu kashin ntsin hpe hkai hpun ni hta jaw bang ya, gat bang ya nna mung, hkai hpun ni hpe kaja wa shangun lu nga ai. N-gu kashin ntsin hpe chyaru hkri ntsin galaw nna, hkai hpun garai n hkai shi yang, hkai hkai na nhkun kata de bang ya ai rai yang mung, shalumut kamu ana kanu, uhkun sha ai matsa kanu hte kaga, ga kata rawng nna, hkai hpun ni hpe sha jahten chye ai hkrung kanu ni hpe dang kau lu nga ai. N-gu kashin ntsin gaw, ga sau a ga hkri jum dat hpe mung, shadawn shadang langai, gram lajang ya lu ai atsam rawng ai re majaw, shani shagu na n-gu kashin ntsin hpe n kabai kau ai sha, ja mahkawng da nna, hkai sun hta namhpun shatai jai lang mai nga ai. Nambat masum, si shum. Si shum hta mung, hkai hpun a matu ra kadawn ai n-gun dat ni rawng nga ai rai majaw, hkai hpun ni a matu lusha kaja tai nna, ga kata rawng ai hkai hpun ni hpe akyu jaw ai hkrung kanu ni shalaw chyat ya shangun lu nga ai. Hkai hpun lap ni hpe pa kaba shangun nna, apu pu na matu jasu alun ya ai akyu ni hpe jaw ya lu nga ai. Rai yang, ndai arai ni hte organic shingra namhpun gara hku galaw lang mai na rai kun, ngu ai hpe bai hkaja yu ga. Galaw na ladat gaw, shawng nnan udi masum hpe baw nna, hkawan langai mi hta ahkawk kabun dat u. Lu ai ntsin hpe n-gu kashin ntsin bang da ai hkabu hta bang dat u. Dai hpang, si shum shat mai chyaw lahkawng hpe mung, n-gu kashin ntsin bang da ai bu hta bang nna, garu dat u. Dai rai yang, shingra namhpun ntsin hku jai lang mai sai. Galan 4 shang ai si gat bung langai mi hta, n-gu kashin ntsin udi ni bang kayau da ai shingra namhpun ntsin lita 4 bang nna, jai lang mai ai. Matut nna, dap hpe namhpun shatai jai lang mai lam, bai madat hkaja la yu ga. Dap gaw, hkai hpun ni a matu namhpun tai lam hpe chye nna, akyu jashawn jai lang ai ni mung nga ga ai re. Hpun ju jahkat da ai dap ni hpe, hkun hkraw ai du hkra ladaw aten, hkai hpun ni garai n hkai shi yang, ga sau namhpun hku nna bang ya mai nga ai. Put dat sharawng ai hte kaga lusha dat ni rawng ai majaw, hkai hpun ni hpe kaja shangun lu ai re. Ga hkri dat law ai hpe gram lajang ya lu ai majaw, hpun chyu jahkat ta ai dap ni gaw, grai akyu rawng ai namhpun kaja tai lu nga ai. Grau nna ga hkri dat hpe n ra ai hkai hpun ni hta jai lang ya yang, grau akyu byin shangun nga ai. Dap namhpun hpe jai lang na rai yang, sadi ra ai gaw, dap hpe shara mi kaw sha majaw sumpum da ai hku n re sha, shara nna jai lang chye na ra ai. Shara mi hta sha majaw sumpum da ai rai yang, jum dat majaw ai shara byin wa chye ai manghkang nga ai. Ga chayat namhpun galaw na matu, maza namhpun mahkawng sumpum da ai shara ni hta mung, dap bang ya rai yang, lawan yet tsam nna, namhpun lawan tai ai lam tsun da nga ai. Hpun chyu jahkat da ai dap wan wu namhpun hte hkai sun lamu ga ni kya bawm wa hkra mung galaw ya mai nga ai. Dum da, sun wang hkan hkai da ai hkai nmai hpun ni hta latung kap ai rai yang mung, dap hpe hka hte kayau nna gat ya mai ai. Gat da ngut ai hpang, lama marang kaba htu ai rai yang gaw, bai kat ya ra ai. Lapawp hte kaga hkai hpun sha jahten chye ai hkrung kanu ni hpe mung shaden kau ya lu nga ai. Dap namhpun gat na rai yang, sadi ra ai gaw, nambat langai, nbung grai n bung ai shani hpe lata ra ai. Nbung grai bung ai ten gat ai rai yang, dap namhpun ni nbung hta poi lawm mat ai majaw, tinang bang mayu ai shara kaw n hkrat ai sha, kaga shara de du mat wa chye nga ai. Nambat lahkawng, dap namhpun gat ai shaloi, ladi hku kata de n shang na matu, ladi magap ra ai. Myi de n shang hkra mung, makawp maga la ra ai hte, ta laraw sap lang na ra ai. Dai gaw hkamja lam a matu, tau nau makawp maga la ai lam rai nga ai. Nambat masum, mai sau nat ai, kaw arung arai ni nat ai, tsi chya shaloi lang ai arung arai hpun pyen ni hpe nat nna lu ai dap ni hta, dadu rai ni rawng ai re majaw, namhpun galaw lang na n hkrak nga ai. Nambat mali, dap grai law pang ai rai yang mung, ga jum law ai lam byin wa chye re majaw, tinang a hkai sun lamu ga hta, ga hkri hte jum dat kade daram rawng ai hpe chye ra ai. Nambat manga, ja ai hpun ni gaw, kya ai hpun ni htan, dap pru shadang, htam masum daram grau law ai lam, machye machyang ni hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Hkai lu hkai sha lam hta myit lawm ai ni yawng, ladat jaw ai hku hkai sha chye na machye machyang lam ni hte rau, hkai lu hkai sha chye nna, awng dang lam hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkam madat la nga ga law. Catholic nawku hpung Myitkyina sasana hta, Sara Shatai Poi a matu shawng nnan lang na zuphpawng galaw lai wa ai shiga. Myitkyina Saradaw ginwang hta ra kadawn nga ai Saradaw ningnan shatai hte Saradaw tingnyang ap poi hpe galaw lu na matu, 2024 ning, November shata 21 ya shani shawng nnan lang na zuphpawng hpe, Wa Saradaw kaba Cardinal Charles Bo hte rau, Myitkyina sasana hta magam gun nga ai wa jau kaba ni, wa jau ni, uhpung shagu na mama ni, jau ginwang shagu na taksa ni, komiti lakung shagu na mugun ni hte rau, nawku hpung masha nkau mi shang lawm nna, San Kalum Ban nawku jawng wang na wa jau ni a zuphpawng gawk hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai shani na zuphpawng hta ninghpum salang hku nna, Wa Saradaw kaba Cardinal Charles Bo, Monsignor Doctor Peter Hka Aung Tu, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung Wa, Wa Jau Doctor Bernard Tashi Tangji ni woi awn let, poi shabyin shatai ming komiti, gawkdung salang ni, nawku daw jau woi awn komiti, nawku tawn hte poi wang mawn sumli komiti, kumhpa tau, alu tam sub komiti, sumtsan manam tau hte yup shara madun, malu masha hte shagawk hta lit la na komiti, hpajau hpala, jasan jaseng hte shim lam, htaw wa htaw sa, hka hte wan, video sumla mazing komiti, sound box hte sound system lit la komiti, mandap shap, hkam kaja lam, madum sumpyi, matut mahkai rungdung shara ni, kunhting hte jahpan jum, saradaw ni hpe wa sa lit la na sub komiti, misa alu hte kumhpa shagrau sub komiti, shiga ndau, gumhpraw shaw jai ladat policy, gumhpraw budget hte seng ai ming komiti, ndai lit magam ni a matu jahkrum bawngban lam galaw la lu sai. Myitkyina Sharadaw ginwang hta ra kadawn nga ai Sharadaw ningnan a matu, 2024 ning Oktoba shata 29 ya shana de Myanmar mung gindai ahkying 5:00 chyen aten Wa Sara Byin Francis gawn, Wa Jau John Mungawn Lasam, MF, Shadau ginwang up hpe Sharadaw tai na lata tang dat ai lam ndau shana ya lai wa sai rai nna, ndai Sharadaw shatai poi lamang hte Sharadaw tingnyeng ap poi lamang hpe du wa na, 2025 ning January shata 12 ya shani, Myitkyina San Luka Chyum College jawng wang hta galaw sa wa na rai nga ai majaw, shara shagu na shiga madat ni mung, Sharadaw shatai poi hta sa du shang lawm lu na hpe, tau hkrau shiga jaw shana ya ga ai. Wa Jau John Mungawn Lasam a labau kadun hpe bai tsun ga nga yang, Wa Jau John Mungawn Lasam gaw, 1973 ning April shata praw 2 ya shani, Lashu Sharadaw ginwang, Mugup kaw shangai wa ai rai nga ai. Missionary of Faith, MF ngu ai sasana jau hpung hta shang nna, 2014 ning September shata 8 ya shani, shawng ningnan na ga shaka hpe hkam la ai hpang, 2016 ning January shata 16 ya shani, htani htana jau aya hpe, Myitkyina Sharadaw ginwang Alam Wudang Bum kaw, Wa Sharadaw Francis Dawtang a lata hta hkam la lai wa ai. Myit sawn hpaji hpe Pyin Oo Lwin, Saint Joseph Major Seminary jau tai taksu jawng hta sharin hkaja la ai. Karai Kasang hte seng ai hpaji theology hpe Roma mare na Pontifical Lateran University, Rome taksu jawng hta hkaja la lai wa ai. Magam gun ai shara ni, 2016 ning kaw na 17 ning du hkra, Saint Columban Cathedral Myitkyina kaw magam gun lai wa ai. 2017 ning kaw na 2024 ning ya aten du hkra, Shadau jau ginwang a ginwang up jau magam hpe gun hpai taw ai rai nga ai. Saint Francis Xavier mama hpung hta magam gun nga ai Jinghpaw mama ni, marai kru, Karai magam gun 25 ning hpring gumhpraw Jubilee hkam la lai wa ai shiga. Jinghpaw mung Myitkyina Sharadaw ginwang hta magam gun nga ai Saint Francis Xavier mama hpung na mama ni marai kru gaw, Karai magam gun mama prat 25 ning hpring Jubilee hpe November shata 17 ya jahpawt Saint Francis Xavier mama hpung ni a ginjaw shara rai nga ai Pating Mayan Chyawng kaw hkam la lai wa sai. Dai jahpawt na misa hkungga hta mama ni marai matsat gaw, 25 ning hpring Jubilee hpe hkam la sai rai nna, Jubilee hkam la sai mama ni hta na, Mama Mary Nba Htu Ing, Mama Mary Lasha Roi Hkawng, Mama Mary Hpawi Lu Awn, Mama Teresa Ndawng Jam Mai Lu, Mama Elizabeth Maran Hkawn San, Mama Kamawr Rosa Bawm Wang ni gaw, Myitkyina Sharadaw ginwang na mama ni rai nga ma ai. Jubilee hkam la lu sai mama ni marai kru a chyeju dum Jubilee misa akyu hpyi hpawng lamang hpe, 2024 ning December shata praw 3 ya, Saint Francis Xavier poi nhtoi shani, Myitkyina Edin, San Luka Chyum jawng wang hta bai galaw na re lam mung chye lu ga ai majaw, shiga madat nu wa hpunau ni mung, Jubilee chyeju shakawn misa hkungga hta sa du lawm ya na hpe, tau nau shiga jaw shana ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara John Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang goi kahtawng sai pru yang kaw shanung nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, Advent nsen lamang ni hpe hkam madat la lu ai a marang e, hkam la lu ai lam ni gaw grai law la nga ai. Shani shagu na Karai Kasang mungga, ja chyum mungga ni hpe madat hkam la lu ai, Wa Sara Byin a Laudato Si ngu ai lam hpe na lu ai majaw, lamu ga, hpun kawa nam maling, dusat yam nga ni hte hka shi hka nu ni hpe Madu Karai Kasang gaw tsawm htap hkra hpan tawn da ya sai rai timung, ya anhte ni gaw ga sau htu shaw sha kau ai, ja htu ai hte hka shi hka wam ni hpe jahten sharun kau ai majaw, bum maling tsai mat wa ai hte, dai ga sau htu shaw sha kau ai a marang e, hka ntsin ni hpe lu hkrup ai dusat yam nga ni, lasi lamun rai nna si wa ai mabyin ni hpe hkrum sha nga ga ai. Karai Kasang hpan da ya ai hpe makawp maga la na gaw, lani hte lani grau grau nna anhte a lamu ga ni gaw hten za wa sai re. Dai hten za wa ai lamu ga ni hpe jawm makawp maga la ga ngu n-gun jaw mayu nngai. Bai nna, RVA madat hkam la ai majaw, galai shai na zawn nga ai ga si ni, myit malai lu na zawn nga ai ga si hte ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la lu ai a marang e, ma ni hpe mara langai mi shut wa sai nga yang, tadu adup zingri ai lam ni n galaw ai sha, shawng san ai lam ni galaw nna, ma ni a hkam sha lam ni hpe tsun hpaw dan ai lam ni hpe madat ya nna hte, pri nem hkra kanawn mazum lu na lam ni hpe na la lu ai a marang e, lu shating sharai lu ai, matut nna mung hku hkau nga ai manang ni hpe mahkawn kumhpa hpyi ya na ahkaw ahkang hpe jaw ya ai RVA de laika ka bang na matu ahkaw ahkang jaw ya sai RVA magam gun ni hpe mung grai chyeju dum ai hte chyeju kaba sai, ngu chyeju dum ai lam shana dat lu nngai. Hkamja lam, machye machyang lam ni hpe shapoi ya ai a marang e, n chye ai lam ni hpe tsun shapoi ya ai majaw mung chyeju dum ai. Bai nna, hkai lu hkai sha lam ni hpe mung, shi aten hte shi n hpang hkrat ai sha shapoi ya ai majaw, ten dap hkai lu hkai sha lu ai majaw mung, chyeju dum ai hta n-ga, ramma lamang hta mung, aten hpe mung majoi hkum jahtum shama kau, 9000 gaw manu dan ai aten hkrai re ai majaw, aten hpe manu shadan akyu pru pru jai lang u nga ai hpe madat hkam la lu ai majaw, ngai na matu sha n rai, ya kaba wa ai ramma ni hte shiga madat nga ai ni yawng a matu akyu hkam la lu na re ai ngu kam ai. RVA nsen lamang hpe hkam madat la lu ai majaw, chyeju ni gaw ndang tsun hkra lu la ai majaw, RVA hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Aseng Maria Sara Ningtawn Hpang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, anhte Miwa mung kaw bungli galaw nga ai anhte Myen mung masha ni yawng grai sadi la ga, nye manang langai mi Miwa asuya ni sa kau ai kaw lawm mat ai re, nye manang gaw shanhte Miwa ni galaw ai lemat mung nga ai re. Rai timung, Miwa ni gaw sa kau dat ai, ya shi gaw Muse kaw jinghku ni kaw shingbyi nga ai re, shi hkrai sha pyi n re, ma mung lahkawng re hta n-ga, nta ting lawm mat ai re, dai majaw, hpa lam hta mung sadi maja let hkawm sa ga, ngu tsun shadum yu nngai. Bai nna, anhte Wunpawng mungdan lawan simsa lu na matu, anhte yawng galoi mung ja ja akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, Kunghtung Seng Ra mahkawn dai, Chyeju Mangai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Manmaw Sasana sagu rem wa Wa Sara Daw Raymond Sumlut Gam hte, Manmaw Sasana hta grai magam gun nga ai Wa Jau ni, mama ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a magam lam hta myit n daw n htan ai sha, ap nawng gun hpai shakut lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchon kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta kanu kawa n lu mat nna, jahkrai nga taw ai ma kaji ni a shawng lam mahkra ntsa hta, Wa Karai Kasang bausin makawp maga la ya nna, dingbai dingna mayak manghkang n hkrum ai sha, sak hkrung hkawm sa lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Shawng de Zaubung Jau Ginwang Kaihtik mare kaw nga lai wa nna, ya hpyen yen let Panghkak Jau Ginwang, Loi Je Seng Ja Lawk, IDP camp kaw shanu shingbyi nga ai, Sarama Jacinta Lahpai Nangtawng kaw nna, Sammung Munggu Jau Ginwang Bangsak mare kaw shanu nga ai, jinghku ni, kahpu kanau, mayu dama ni, Namhkam mare kaba kaw shanu nga ai, Ahkri Patrick Lau Hkam hte, Aning Elizabeth Zahkung Jai Lau nta masha ni, Mungji Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Ahkri Mangshang Hkaw Ying hte, Aning Lum Muk Tum nta masha ni, Miwa Gumsan Mungdan Mangshi kaw du shanu nga ai, Aning Lum Ze hte, Ahkri Muihpu Kamji nta masha ni, Wa mung Maipau kaw shanu bungli galaw nga ai, Ashawng Lahpai Jan Nan hte tsawra ai kasha, Zahkung Zau Seng ni, shara shagu hkan nga ai makyin jinghku ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, myi man galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, Ya ten hta lam amyu myu hku nna, Karai Kasang a sasana magam lam hta ap nawng shakut nga ai ni yawng, machyi makaw ana ahkya amyu myu, ruyat tsinyam amyu myu kaw na lawt lu nna, sasana magam hkrun lam hta myit n daw n hten ai sha, shakut shaja hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang kaw na hkam jan tawt lai lu ai chyeju n-gun atsam ni hkam la lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng mangai ten hta myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, chyeju mangai ngwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Lamu marang hkoi sai, n shung sama wai rai, chyeju mangai hpe hkap dau ai, sai wan ni mawng sa. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.